En 2019, se festejan lei 40 ans de la redubertura de la linha Niça-Coni-Ventimiglia, una linha qu'a ben d'atrachs. A tres atrachs màgers, malurosament completament sosevaluats per lo poder public. D'en premier, es pròpi una linha de vida tra lu estatjants dei cinc valadas traversadi, mas tanben tra la riba de mar de Niça o de Ventimiglia e lo Piemont. En segond, es un biais ben agradiu e ben seren per far un viatge, un bèl viatge dins lo patrimòni tan ric de rèire-país niçard, piemontés e ligure. Lo tèrç interès es la valor patrimoniau d'aquela linha, perque fai de contunha sus 144 quilomètres de ponts, de galerias, de vistas ti levar lo buf e de passatge en riba dau precipici qu'es pròpi da veire. Es pas per ren qu'a demandat mai de 40 ans de travalh acanit, enrabiat en l'italian e lo francés per faire aquela linha. Aquí siam au pè de la granda gara monumentala de Piena. Perqué una granda gara monumentala ent un endrech ont i a esquasi pas de maion e encara mens de vilatjons? Es perque, denant la Segonda Guèrra Mondiala, Piena èra la darrièra gara en Itàlia venant dau Miègjorn. E alora Mussolini avia vorgut montrar qu'èra tan fòrt e ric que podia bastir una tela granda gara per solament doi pichons vilatjons. A la fin de la guèrra, tot èra roïnat. Dins leis annadas 1970, Itàlia paga leis òbras per faire revenir la linha e tanben per son manteniment en Itàlia e en França. En lo 2012, a cridat sebe, perque n'avia una fura de si faire colhonar, e a demandat una convencion nòva tra França e Itàlia. Una convencion demorada a l'estat de demanda. França a gaire enveja de sortir de Dardenas per la linha, e mai aguèsse agut seis oras de glòria que d'uni regrèton. Mon mestier aquí èra, se podèm dire, lo chef de servici, mas principalament èri lo DCC de la comanda operativa de la gara. Mas li travalhs qu'an fach sur tota la linha, li viaducs, li ponts, li garas, e es estat un travalh pròpi especial, extraordinari. E que i èra un monde fòl per veire passar li trens de la valada de la Ròia per anar fin a Coni. I a de gents que lo pilhon per faire l'aller-retour per tot, e pas solament per anar trabalhar, per anar far li comissions, e per anar far li, coma se sona, li visitas dau doctor, voilà, que n'i èra pas tot plen aquí. Siáu venguda quèrre lo mieu pichon que fa lu sieus estudis a Niça. Se lo tren non li èra, mi cauria anar lo cercar a Niça mé la veitura, 2 oras per calar, 2 oras per me'n tornar, aquò doi còups per setmana, e a mai d'aquò mi costeria un braç. Lo tren es un biais economic per lo monde, mai que ven de mens en mens practic d'utilizar. Ben, malurosament, si pòu ben dire que la linha Niça-Coni-Ventimiglia se'n va plan planin en champanèla. Perque i a totjorn mens de tren, totjorn mens d'agents dins li garas, tot plen de ralentiments. Siam passats de 80 quilomètres per ora a 40, e pi d'un còup fin a 10 quilomètres de quauque luec. E tot aquò fa que en 40 ans, i a mai de tres quarts d'ora de mai per anar de Niça a Atenas. La chausida facha, en luòc d'investir dins lo tren, es ara d'investir dins de galerias fòrça costosas per melhorar la rota per li camions. Lu piemontés, lu ligures, lu niçards, de segur an besonh d'una galeria per li veituras e li camionetas pichons que siguèsse modèrna, subretot segura, e onte li veituras e li camions pòdon intrar sens esperar mieja ora o de còups mai qu'aquò. Mas es que la Ròia e la Vermenhana an besonh d'una avenguda camionàs, que va faire totjorn mai de pollucion, totjorn mai de rescaufament e que va faire d'aquela valada un infèrn? Segur que non. E toti de se demandar de qué sarà vertadierament l'avenidor d'aquesta linha. Dins un rapòrt de junh de 2019, la Chambra regionala de la Cort dei Còmptes preconizava la supression de la partida Niça-Tenda per la rason que lo monde l'utilizava pas pron. De son costat, lo Conseu Regionau la vòu pas barrar, qu'estent que mena ai pòrtas de la Valada dei Meravilhas, se capit un atot economic important per la Vau Ròia.